Francisco Kalbuadi Lay hatete, atu dezenvolve rai ne'e presiza ema hotu nia kontribuisaun. Sekretáriu Jerál Partidu CNRT Francisco Kalbuadi Lay hato'o lia hirak ne'e wainhira vizita suku Sagadati foin lalais ne'e, hodi halo inaugurasaun ba bee moos ne'ebé hetan mós apoiu husi Partidu CNRT. Iha fatin ne'e Kalbuadi hateten, atu dezenvolve nasaun Timor-Leste presiza ema hotu nia kontribuisaun. La presiza haree ba kór, hanesan Kay Rala Xanana Gusmão hatete, interese nasionál. Atu ami hakuak bo, agradese tebes ba imi hotu-hotu nia kontribuisaun, liuliu kontribuisaun ba dame, ba hakmatek iha rai ne'e. Ohin husi ita-nia na'i liurai hato'o ona ba ita hotu, lalika haree husi kór oin-oin, lalika haree husi diferensa. Joven ida ohin ko'alia kapás tebes. Ita lalika dehan ita mak halo liu ka ema seluk halo liu. Ema nu'udar ema iha mundu, saida de'it mak ita bele halo. Uluk nanain ba ita-nia an, ita-nia família, ba masyarakat, ba komunidade, nune'e mós ba maluk sira ne'ebé maka kbiit lain, ita bele hamutuk, ita halo hamutuk ba, tanba rai ida-ne'e presiza ema hotu-hotu, presiza mós kontribuisaun ema hotu-hotu, atu partidu hotu-hotu, avó Xanana hanorin ita, saida, interese nasionál, interese ba povu nian, interese ba rai ida-ne'e, ita lalika tawar, ita labele bá ko'alia de'it ha'u mak halo liu, ha'u-nia partidu halo liu, la iha. Ita hotu-hotu hamutuk, atu dezenvolve rai ne'e ba oin. Ida-ne'e mak importante liu. Komunidade Sagadati simu ekipa ne'ebé lidera husi Francisco Kalbuadi Lay ho entuziazmu tebes. Suku Sagadati kompostu husi aldeia lima hanesan Beliwali, Ulabuti, Auraba, Iasula, Nafa'a. Durante tinan 20 nia laran, suku refere la asesu ba eletrisidade, bee moos, inklui klínika saúde. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.